Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Квехъ галаз гуьруьшмиш жезва кьил гана кьиле физвай къенин чи передачада муниципальный райондин архитектурадин, ЖКХ-дин месэлайрай управленидин начальник Мустафаев Мустафа Абузарович иштиракзава. Квез салам алейк, Мустафа Абузарович. Малум тирвал, и мукьвара, алатай вацра, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьабулнавай къарардин бинедаллаз районда ихьтин план тестикьарнава, и ноябрдин вацра озеленение лугьузва ман адаз, яни кул-кусар цадай, ихьтин къведай йис паталдин гьабуру ихьтин хъсан гуьрчегвал гуда, гьахьтин адаз темадиз талукьарна. Заз гила къе квез теклифунин мурад-метлебни ам я хьи, гьа пландик вуч ква, гьихьтин кӀвалахар авун, низ талукь я ва икӀ ва маса месэлаяр. Буюр, гаф куьне. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, лугьун лазим я, эхиримжи вахтара районда сельский поселениейрин территорияра, сурарин чкайра, паркара ва гьакӀ карханайрин, идарайрин, коммерческий структурайрин территорияра, общественный чкайрал хейлин кӀвалахар благоустройстводин, сагъламвал хуьнин жигьетдай, яни район гуьрчегрунин патахъай хейлин кӀвалахар по благоустройству авунатӀани, амма хъувун кӀанзавай кӀвалахарни тӀимил туш. Район аваданламиш авун, райондин сергьятар гуьрчегрун райондин руководстводи кьилин гуьзчивиликай сад я. Квез малум тирвал, исятда ноябрдин варз, къелемар, кустарникар акӀурдай вахтар хьуниз килигна, глава райондин Нариман Шамсудиновичан тапшуругъдалди чна отдел архитектуры, строительства ва ЖКХ-ди согласованно райондин руководстводихъ галаз туькӀуьрна план мероприятий по проведению субботников по благоустройству и озеленению территории муниципального района Сулейман-Стальский район. Планда къалурнавайвал, гьелбетда, конкретный участокар ава, гьинал вуч авун кӀанзаватӀа. Ва перечень работ, гьинал тарар акӀурун кӀанзава, гьи чкада уборка авун кӀанзава. Я исполнителарни ава, ответственный ксарни администрациядин закрепитьнава гьа чкайрал. И срок ноябрь, декабрь вацра. Лугьун лазим я, исятда районный центрдикай рахайтӀа, на прилегающей территории комбинат инал центрдал алай бытовое обслуживание, вилик квай чка, гьа чка акӀурун кӀанзава къелемар, кустарникар, план авазва. Ответственный работникарни ава, исполнительный работникар, исполнительный работник коллектив чпин, ответственный администрация язва, отдел экономика, МБУ УМИЗ, земельный комитет. По улице Ленина, центральный площадь, вдоль забора, милицайрин идарадилай винелди, вини базардал кьун, гьа къерех, тротуардин къерех, ана забор ала, забордин къенепатӀа акӀурун кӀанзава тарар. АкӀурдай кьадарни чна определитьнава, гьинал гьикьван акӀурун кӀанзава. Комбинатдин вилик 20 кустарник, а и тротуардин патав 15 къелем акӀурун кӀанзава. Исполнительный работникар собственных коммерческих структур, индивидуальных предпринимателей, райподин работникар, вучиз лагьайтӀа райподин магазинар в основном авайди. И ответственный работникарни авазва. Так, гьадалай гъейри на сквере Сулейман-Стальского центрдал алай сквер ава. Гьана тарар акӀурун кӀанзава, 15 штук ана кьуранвайбурни ава, цӀийиз акӀур хъувун кӀанзавайбурни ава. Коллектив средней школы номер 1 и Касумкент сельской администрации ответственный я. Трёхэтажный административный зданиедин вилик квай чкадал кьуранвай тарар ала. Ва кьулухъ галай чкадани тарарин ам кутун, план кутунва, акӀурун патахъайни 10 штук я. Ва ответственныйярни гьанал определитьнава регистрационный палата, кадастровый палата, коллектив, земельный комитетдин ва маса кӀвалахзавай работникарни. Центр социальной поддержки семьям, гьа организациядин гьанал 80 штук кьуранвайбурни ава, гьанал акӀур хъувун кӀанзава. Территория почтадин вилик квай чкадал, участок кругового движения кольцодал, дорожный участок вилик квай чкадал, анал дуьз лагьайтӀа кустарникар акӀурун кӀанзава, и сквер. Так, дальше, от участка кругового движения кольцо до старого моста, рекьин вини пата, ветлечебницадин вилик квай чка я ма. Ну, определитьнава гьикьван акӀурун кӀанзава, 18 къелем акӀурун кӀанзава анал, и ва гьи къелемар акӀурнатӀа гьабурни чна кхьена лагьанва. Ответственный Касумкент сельской администрации и коллектив ветлечебницадин. Территория центральной больницы. Ну, икьван авунатӀани, ну, хъувун кӀанзава исятда са 150-200 штук акӀурна хъувун кӀанзава территорияда. Участок Пуд булах парковый зона. Пуд булахдални анал акӀур хъувун кӀанзава 12 къелем. Ответственная администрация села Ортастал и жители села. Участок Пуд булах вдоль дороги до селения Шагьристал. Пуд булахрилай Шагьристалдал кьван рекьин вини пата акӀурна кӀанзава къелемар, рекьин къерех тирвал. От АЗС Престиж до Шагьристал вдоль дороги. 25 къелем. Са пата. глава сельской администрации Абдурахманов Низами Абдурахмановича кӀвалер авай патавниз, гьанавниз 25 къелем акӀурна кӀанзава, определить авуна чкаярни. Ответственный язва глава сельской администрации Ашагастальской и хуьруьн жемят. Территория недостроенной школы Ашагастал-Къазмари, Ашагастал-Къазмари цӀийиз эцигна кӀанзавай школа авай тир, гьанал эцигиз хьанвач, гьанал поле аламазма. Гьанал са 40 къелем акӀурна кӀанзава. Ответственный я Ашагастальская, Къазмалярская средняя школа. От АЗС Престиж до обелиска. Гьана виниз, гьа, коммерческий структура ава, гьанал цӀийиз строительство физвай чкаяр ава, гьанал акӀур хъувуна кӀанзава са 40 къелем. Ответственный я глава администрации сельского поселения Ашагастальский. Территория центральной библиотеки, Дом детского творчества и центрдал алай. Анал шаз акӀурайди, акӀурнавай чкадиз пӀуранвай абур авална, са 800 штук акӀур хъувуна кӀанзава. Ответственный гьабур чпин работникар ала. Дворец культуры, и чи дворец культурыдин вилик квай чкаяр, инал, анал са кьве къелем акӀур хъувуна кӀанзава, вири чна гьисабайла 10 штук хьанва къелемарни акӀурна кӀанзавайбур. Ва акӀурнавай къелемрин арадин цуьквер цун хъувун лазим я. План, проект авазва. Обычно гила доводить ама вири руководителрал. Территория недостроенной школы селения Герейханово, второе отделениедин. Гьана къелемар шазни акӀурайди, ну, продолжать хъувуна кӀанзава къерех тирвал, 30 къелем. Герейхановский, село Герейхановский. Село Герейхановский, хуьруьн къенера по улице Бачханова, и парк, первое отделениедин. И парковый зонада 35 къелем акӀур хъувуна кӀанзава. Ответственный я глава сельской администрации Герейхановский. Новая Макада 40 къелем акӀурна кӀанзава рекьин къерехда и обелискдин территорияда. Глава администрации сельского поселения вуч я ответственный. ДаркӀуш-Къазмайрал рекьин къерех тирвал, федеральный рекьелай ДаркӀушал кьван 35 къелем акӀурна кӀанзава. Ответственный язва администрация села Даркуш-Казмалярский и жители, хуьруьн къене авай жемятар, коммерческий структурайни рекьин къерех ава. Так, и на прилегающей территории памятника Етим Эмина, Эмина хуьре, 30 къелем. А вокруг и около на кустарникар, къелемар акӀурна кӀанзава, чка хъсан аквазвач. Аллея Сулейман-Стальская на повороте Советский федеральный рекьин анал авунвай аллея. Аллеядин кьулухъ къелемар акӀуриз кьуразва постоянно. Амма яд бес тахьанвай кимя жезвай кӀвалах. Амма анал мад 10 къелем акӀурун лазим я, ответственный Герейхановская сельская администрация. Территория образовательных учреждений, школаяр, садикар, спортшколаяр. Абурун территориярини чна поручение ганва, исятда алай вахтунда гьабурун планар авунва, хъийиниз мад агакьарун лазим я чал администрациядални, са 200-лай виниз къелем акӀур хъувун кӀанзава гьабуруни. Территория парка по улице Чернышевского, Касумкентда. Анал кьуранвай къелемар аваз акурди, 25 къелем тарар акӀур хъувун кӀанзава. Ответственный язва сельсовет Касумкентский и а патав яшамиш жезвай жителар. Участок вдоль дороги от Алкадара до селения Сардаркент по левой стороне 30 къелем акӀур хъувун кӀанзава. Къелемар лагьана, ну, ана, адан хатруд къелемар авайди я, гьахьтин хатруд къелемар акӀур хъувуртӀа, кьве патани хъсан жеда. Ветбакалабораториядин вилик квай чка, а чкадал къелемар акӀурун лазим я, 12 штук гьисабна чна, ответственный язва коллектив, ветбакалаборатория чпин коллектив. Центр занятости населения, 15 къелем территорияда, ответственный чеб я. Так, и пожарный надзор, Сулейман-Стальский пожарный службадин вилик акӀурнавай чаз са вад къелем ханва, гьакӀ ма хайи чкайрал акӀур хъувун лазим я пожарный службадин. Дорожный участок. Дорожный участокдин вичин территорияда озеленение, побелка, покраскаяр хъувун кӀанзава, анал кустарникар акӀур хъувудай чкаяр ава. Коллектив чпин, дорожный участок коллектив ответственный. Аптека номер 16 центрдал алай. А ёлкаяр вичин забордин къенера ава, ну, са кьве-пуд чка ава, акӀур хъувун кӀанзава, вад къелем ёлкаяр акӀур хъувун кӀанзава. Касумкентский район электрический сетей вичин территорияда ихьтин акӀурнавайбур ава, ну, сад микьван килиг хъувун кӀанзава, порядок наводить хъувун кӀанзава. Военкоматдин вилик ругуд къелем акӀур хъувун кӀанзава. Территория сельских поселений, сурара, ахпа общественный чкайрал, гьахьтин чкайрал советрин чпин чна учитывать тахьанвай чкаяр амазма, гьарана са 150-200 къелем акӀурна кӀанзава. В общем, итого по району чна гьисабайла 1004 къелем жезва. Чна ига, гьелбетда, погодный условияр чӀур жедалди, яни мекьивилер жедалди, ответственный юлдашривай, коллективривай, и идарайрин руководителри кӀвалахдиз, кӀвалах кьилиз акъудна кӀанзава. И вацра акӀурзавай къелемарни хьана кӀанда ёлкаяр, туяр, берёзаяр, ель, липа ва шаровидный кустарникар авайди, и каштановый кустарникар. Яни чкадиз килигна, абрикосовый, тутовый къелемар авайди. А чкайриз килигна чна абур вири определитьнава. Ну, Къелемрин, за квез икӀ лугьун, къелемарни жагъурун исятда герек къведа гьар са идарадин руководитель вичи чкайриз килигна, иесийри. ТӀалабдай кӀвалах кьилиз акъудун, авур кӀвалах чна квез и телевизордай машгьур хъийида, вацран эхирдай тавур идарайризни, кархарайризни лазим тир серенжемар чун кьабулун герек къведа. И кӀвалах чна вирида кьилиз акъудна кӀанзава. Им не только чи глава райондин Нариман Шамсудиновичан везифа туш, им чи вирида, и чи район гуьрчегрун чи виридан везифа я. ГьакӀ хьайила чна и план авуна мероприятие, чна райондин сайтдизни акъудда ва электронный почта глав администраций сельских советрани агакьарда. И мукьвал вахтара чна и кӀвалах кьилиз акъудна кӀанзава. Мустафа Абузарович, инал куьне къелемрин тӀварарни кьуна, виликдай централизованный къайдада хкана паза тир. Я маса гузвай гьикӀ ятӀа. Гила кӀвалах амач? Гила кӀвалах амач, вучиз лагьайтӀа исятда чаз куьмек гузвай тир лесхозда. Маса идара чна пул гуз къачузва. Гила гьа пулар чаз ахьтин возможность, пул гана къачудай возможность авач. А лесхозарни кьилди-кьилди отделяться хьанва. Чна Хиврун лесхозди проситьна кӀанзава, абуру чаз гъулай хкизвайди, берёзаяр, ёлкаяр, туяр, елар лугьузва. Гьаниз пулар кӀанзава, а пул чаз ни целевой ихтияр авач ишлемишдай. ГьакӀ хьайила тӀалабзава вири руководителривай, гьарда вичи къайгъу авуна, вичик вилик квай чкаяр за квазва, гьинал кӀурна кӀанзава, гьинал кӀурна кӀанзава. Чна ибур не только чна проходить хьана лугьунда гьар са касдиз, ну, ибур акӀурун лазим я, жагъурна кӀанда, чи район гуьрчегрун, абад авун чи везифа я. Гьелбетда, агъзур къелем им са зурба ам туш вири райондиз санлай. Заз куьне инал список, яни гьа кӀвалахар авуна кӀанзавай идарайрин тӀварар кьуна ман. Саки гьа и шегьре рекьин къерехда авай хуьрер, гьа куьчедин къерехар гьабур я. Бес амай хуьрера, чаз хуьрер мад ава хьи гзаф. Гьанра и кӀвалахар авун талукь туш? Чна и кӀвалахар вири советриз, вири глава администрацийриз лагьана, вири школайриз, вири тапшуругъар гана. За гила вири инал гила телевизорда лугьуз жедач. Ну, чна гила гьа рейдовый проверка ийида, анализ ийида, чна авурбурни, тавурбурни чна конкретно лагьана хъийида, чна а кӀвалах кьилиз акъудда вири. А чкайрал авани Шихид хуьр, советар, КӀварчагъра дере, гьа ГъетягърУн, ибуру чна виридаз тапшуругъар ганвайди я, гьабур чпин кӀвалахар всё равно чпин чкайрал авун лазим я, авун герек къведа. Амма обелискар алай чка, паркар алай чка, хуьрера гьахьтин общественный чкаяр, абур вири учитывать авуна, гила за вири планар гъанач дуьз лагьайтӀа. Ну, лагьайтӀани жеда за гвай, за чиз чна определить авуна чкаярни. За тӀалабзава вири глава администрации сельского поселенийривай, чпин планарни авуна кӀвалахарни чал агакьарун. Чна давайте чна общий вирида и кӀвалах гъиле кьуна чи район гуьрчегриз алахъин. Са кӀвалах мад, гьелбетда, гъилевай варз, эхиримжи варз, зулун, ахпа кьуьд къвезва, ахпа живер къвада, гьадахъ галаз сад хьиз, и чи чкӀизвай чкайра авай зирзибилар, мусор лугьузва, гьабур живедик акатун мумкин. И михьивилерин патахъайни гьа идахъ галаз сад хьиз гьа кӀвалахни истемишна хъсан жедач? Чна я, ам гила за гила тарар кӀурзавай чкаяр лагьана. Заодно гьабуруз порученияр авайди, вири территория, вири чкайра, зирзибилар михьи хьун патахъай авайди, порученияр ганва чна, гьабуруз лагьана. Не только тарар кӀун, бязи чкайра лагьана, куьне лагьайвал мусор къахчуна кӀанзава, ахпа тарар кӀурна кӀанзава. Гьелбетда. Тарар алама, мусор алама тарар кӀур жедач кьван. Но основной и чкаяр чна гила вилик кьилик квай чкаяр, райондиз масанрай къвезва, аквазва, постоянно и чкаяр, чна гила ина официально за гьа чкаяр лагьайда, а муькуь чкаярни чна полностью гъиле кьуна до конца и вацран эхирдалди, начало Нового года алукьдалди порядок чна наводить авун кӀанзава. Чухсагъул, куьн атана чи передачада иштиракна, гъавурда туна, агалкьунар хьуй. Чухсагъул.